Salom, mejuah-juah, salam sehat man banta kerina, turang ras senina. Malem ateta, sebab tetap denga iarap-arap Dibata kegeluhenta. Seh banci denga kita jumpa i bas kebaktinta, anan gia tetap denga silakoken secara i rumah nari, tapi i adep-adepen Dibata kita jumpa i bas pusuh ras keterehenta. Minggu enda bengket kita ku bas Minggu Pendidiken, sue ras kalender gerejanta GBKP. Enda silakoken erkiteken Dibata ersura-sura, gelah anak-anakna pentar erkiteken ndatken pendidiken si payo, subuk pendidiken secara formal, bage pe informal. Pendidiken e nampati kita ngukuri ras ndalani kegeluhen alu mehuli. E maka, marilah pesikap ukurta alu dem ketenengen ras mari dage sibenaken kebaktinta enda. I bas gelar Dibata Bapa si jadi ulu gege ras kepentaren, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si enggo mereken kepentaren e man bandu, ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap ngajari kam, guna tetap nggeluh i bas kepentarenNa. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kam kerina gelah. Amin. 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 Kenca Jesus ngidah jelma si nterem, inangkihina sada uruk. Kenca ia kundul reh ajar-ajarNa pulung ndeherken Ia, jenari ibenakenNa ngajari ajar-ajarNa e. Matius 5 ayat 1 seh 2. Rikutken kata enda, sipenangkih ende-enden pujinta man Tuhan, i bas ende-endenta nomor 350, 350 ayat 1 ras 2 kari siendeken. Turang ras senina, Dibata me ulu kerina kepentaren i bas doni enda. I bas perdalanen bangsa Israel bengket ku bas taneh perpadanen Dibata, Ia enggo leben ngukuhi bangsana alu pemeteh ras kepentaren arah undang-undang si peseh Musa man bangsa Israel. Tujunna gelah bangsa e erkemalangen man Tuhan, dingen nggeluh i bas biak si mbaru. Alu bage bangsa Tuhan banci jadi bangsa si pentar i tengah-tengah bangsa si deban. Mari sipuji Tuhan, si jadi ulu gege ras kepentarenta, alu ngendeken ende-endenta nomor 399, 399 ayat 1. Tuhan mereken kepentaren man manusia, gelah ngasup ngaturken kegeluhen gelah reh ulina, subuk i bas perukuren bage pe perbahanen. Si jadi tanggung jawabta e me nggeluh erpalasken kepentaren Dibata, dingen nuduhkenca i bas jabunta. Tapi megati la ipakeken manusia geger ras kepentaren Dibata e, i bas ngajarken anak seh ku kempu. Sura-sura manusia megati ipenggurui. Piah anak pe tertaban i bas keterbatasen. Bage pe kurang ketusen ate nggeluh i bas kepentaren, seh maka la iajarken ras nuduhken kepentaren e ku bas jabu. Bage pe kurang kal ndarami pemeteh ras kepentaren, dingen usuren ikuasai pemeteh si mabai kecedan kegeluhen doni enda. I bas si e, marilah sipindo gegeh man Dibata dingen mindo pengalemi dosa i bas Ia nari. Alu ngendeken ende-endenta nomor 292, ayat 1 ras 2, 292, ayat 1 ras 2. Perpulungen si kelengi Tuhan, Dibatanta perkeleng dingen perkuah kap. Nina i bas Ulangen 6 ayat 18a, "Dahikenlah kai si mehuli ras payo bagi si ikataken Tuhan, gelah mejuah-juah kam." Amin. Malem ateta i bas perkeleng ate Tuhan e, mari kita tole sipuji Ia arah ende-endenta nomor 96, 96 ayat 1 ras 2 siendeken. ibuat i bas Surat Jakup bindu 3 ayat 13 seh 18. Jakup 3 ayat 13 seh 18. Mari sitengeti kata Dibata si iogeken enda, bagenda me isuratken. Lit kin sekalak i tengah-tengahndu pentar dingen erpengangkan? Arus icidahkenna e arah kegeluhenna si mehuli, alu perbahanen mehuli si idalankenna alu meteruk ukur dingen kepentaren. Tapi i bas ukurndu kam percian, perngilas, dingen dirindu saja ngenca iranakenndu. Ola megah iakapndu kerna si e, janah ola erbual nandangi si tuhu. Si enda labo kepentaren si rehna i Surga nari, tapi biakna biak doni, biak binatang, biak setan. I ja lit cian ate ras ngukuri kepentingen diri sendiri saja, i je lit erbage-bage perubaten ras perjengilen. Tapi kepentaren si rehna i datas nari e, si pemena e me bersih pusuh peraten, nggit erdame, lemah lembut, la megogo. Dem perkuah ate i bas ia, dingen erbuahken perbahanen si mehuli, la rayo-ayo, ras tangkas ukur tangkas kata. Tuhu payo maka si mehuli e me buah si iperani i bas benih perdamen si isuan kalak si erngena ate nandangi perdamen. Enda me kata ndai, ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Ertoto kita. I bas wari Minggu si badia enda, o Bapa si ni Surga, anem gia kami pedauh-dauh ingan denga ras teman-teman kami. Tapi radu ras kami bas pusuh si metedeh, ngadap ku adep-adepenNdu, mpermuliaken Kam arah kebaktin Minggu kami enda. Janah bas si e sangap sikerajangen kami, gelarNdu iperbadiaken, ipermuliaken, pasu-pasuNdu aloken kami jadi sikerajangen kami. Ras kentisik Bapa kami banci ndengkehken Kam. I bas Kam ngerana i duru pustaka si badia nari arah renungen si aloken kami ras-ras. Bapa, sampatlah kami alu KesahNdu si Badia, gelah dat kami kebenaren kataNdu e, guna ipakeken kami bas kegeluhen enda. Pedauh Kam perukuren kami si la ngena ateNdu, ras kerina si nganggu kami. Kam jinelah si ngerana man kami, sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap megikenca. I bas Kristus kami ngadap, aloken dage pertoton kami enda. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, Kata Dibata seh man banta ku tengah-tengah kebaktin Minggunta igelari pe Minggu Pendidiken, ibuat i bas Kitab Kuan-kuanen sebagai umputen invokasi ras ogenta ndai. Kitab Kuan-kuanen bindu 4 ayat 1 seh 9. Kuan-kuanen 4 ayat 1 seh 9. Mari siperdiateken Kata Dibata si jadi perikop khotbah enda. Bagenda me isuratken. O anakku, begikenlah ajar nande bapandu. Megermetlah gelah bages pengertinndu. Si kuajarken man bandu e mehuli kal, e maka inget-ingetlah kerina. Aku anak sada-sada i bas nandengku. Tupung aku kitik denga, iajarkenna bapangku aku, nina, "Ingetlah kai katangku man bandu, ola lupa. Lakokenlah sentudu ras si kukataken man bandu, maka kam nggeluh. Jadilah pentar, janah pebagesi pengertinndu. Ola kam lupa, ola kam nilah i bas kai si kukataken. Ola tadingken kepentaren, maka kam ikawalina. Kelengilah kepentaren, maka kam ijagaina. Si pentingna si la banci lang ilakokenndu e me kap ndatken kepentaren. Kai pe atendu jadi perayakenndu, tapi si la banci langna kal si arus iakinndu, e me pengerti. Kelengilah kepentaren, maka kam iangkatkenna. Ergailah kepentaren, maka kam ipehagana. Iberekenna me man bandu rudang-rudang si mejile, janah itamakenna ku takalndu mahkota si meherga. Enda me kata ndai, kelengilah kepentaren. Shalom, juah-juah, salam sehat buat kita sekali lagi, saudaraku yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Kita bersyukur hari ini di Minggu Pendidikan, Minggu Pendidikan enda, tole kita iingetken kuga harus nggeluh pentar. Adi sitengeti kata Dibata, ikutken Kesaksian Pustaka Si Badia senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus, maka situhuna tangkas kal labo banci lang maka kita tampil sebagai kalak pentar. Engkai maka bage? Kita sudah mengingat bagaimana Allah menciptakan langit dan bumi dan seluruh isinya, dan juga menciptakan manusia. Dan yang pasti kita ketahui bahwa ciptaan yang termulia, yang tertinggi adalah manusia. I ja kelebihenna, i ja kemulianna, i ja keistimewanna, senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus, e me ia itepa sentudu ras tepas Dibata, imago Dei, gambar ras rupa Dibata. Senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Alu bage, bas ia lit biak Dibata, hakekat Dibata. Dan mungkin lebih spesifik, seturut dengan hubungan kita ini, kepada manusia, tidak hanya seperti kepada binatang-binatang, tapi kepada manusia yang diberikan insting, tapi justru kita diberikan akal pikiran, akal pikiran, budi, saudara yang kekasih dalam Yesus. Jadi, bage me kita itepa enda, maka situhuna sope terdauhen kita pe ngerana, pe labo banci lang situhuna anak-anak Dibata tampil sebagai kalak si pentar. Sebab enggo itepa Dibata sebagai manusia yang paling mulia, tapi Salomo ngingetken kita kerna si e, maka payo pentar manusia, e me adi nggeluh erkemalangen man Tuhan. Permulaan dari hikmat adalah hidup takut akan Tuhan. Benar-benar kepentaren e me nggeluh erkemalangen man Tuhan. Apa artinya, saudara yang kekasih dalam Tuhan Yesus? Sehubungan dengan keberadaan kita sebagai ciptaan tadi, nggeluh erkemalangen man Tuhan tentu termasuk dia adalah menghargai potensi yang luar biasa yang Tuhan berikan. Dan bukan hanya potensi pada diri kita juga, dari alam yang Tuhan ciptakan juga itu, adi kita erkemalangen man Tuhan, la banci lang sikelola tinepana bagi si isurakenna, seh maka i jah pe sidat pemeteh. Saudara yang kekasih dalam Yesus, nah, ertina kuga e? Kalak si erkemalangen man Tuhan, la sia-siakenna potensi, kemampuan berpikir tadi, akal budi tadi, dia gunakan. Maka adi kalak la makeken ada akal budina, berarti la erkemalangen man Tuhan si nepa ia. Sementara si Dibata si nepa ia, mberekensa hal si e. Jadi, itu sebenarnya, maka tidak susah untuk mengerti kalau Salomo mengatakan bahwa benar-benar kepentaren e me nggeluh erkemalangen man Tuhan. Jenari sikembangken sitik senina sura i bas kekelengen dengan ciptaan yang lain. Ketika kita menghargai potensi yang Tuhan berikan tadi dan bertanggung jawab menggunakannya dan diperjumpakan dengan alam, maka salah satu banci njulmit sederhana kal banci cada, maka persingeti Dibata kalak bodoh, kalak malas. Oh, kalak malas, to erlajar kam man perkis. Nah, saudara kekasih, ini kita tidak bahas soal malasnya dan seterusnya ini, tapi justru kita membahas bagaimana ciptaan Tuhan itu juga adalah sumber mendapatkan pengetahuan yang akan menjadi kebijaksanaan ketika itu kita kelola dalam hidup takut akan Tuhan. Lalu bage, lebe si pertama kuakap menjadi kesimpulenta i bas kita kebaktin minggu, minggu pendidikan enda, maka sebenarnya Tuhan telah tetapkan kita menjadi orang yang bijak, menjadi orang yang berhikmat, jadi kalak pentar, sebab kita me tinepa si muliana, si meganjangna, ras iberekenna potensi si mehuli bas dirinta enda, termasuk akal budi, akal pikiran kita, si membedakan kita dengan ciptaan yang lain. Erkemalangen man Tuhan berarti memanfaatken kerina pemere Dibata ndai alu ertanggung jawab man baNa, senina turang. E maka, Jesus i bas invokasionta enda pe ngelakoken tanggung jawab nehken kepentaren ndai alu ngajar. Alu ngajar. Janah bicara si tengeti ka i bas pengajarenna ndai, melala kal ipakena perumpaman-perumpaman ras erbage-bage dalan nehken pemeteh. Tapi si prinsip lebe, Jesus sudah memberikan teladan. Sudah memberikan teladan bagaimana bahwa menjadi bijak itu adalah sesuatu hal yang utama. Bijak dalam arti menghidupi kebenaran firman Tuhan, ya, maka iajarkenna ajar-ajarna, pengikut-pengikutna, kata Dibata, kata kebenaran Dibata. Engkai e, adi sope kita terdauhen ku bas perikop khotbahta, saudara yang kekasih dalam Yesus, di pembacaan kita, ternyata bahwa hikmat itu, kepentaren itu berjalan bersamaan dengan, kuoge saja gia senina turang i bas dalam Yesus. Tapi kepentaren si rehna i datas nari si pemena e me bersih pusuh peraten, nggit erdame, lemah lembut, la megogo, dem perkuah ate, erbuahken perbahanen si mehuli, la rayo-ayo, tangkas ukur, tangkas kata, saudara yang kekasih dalam Yesus. E dage, kepentaren si i bas Dibata nari, enda me si teridah i bas kegeluhen manusia, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jadi, tangkas kal maka kedaten maka kai si kata si lakoken Yesus adalah mereken pengajaren pemeteh erpalasken sura-sura Dibata Bapa, labanci lang kepentaren ulihna menyikapi kehidupan ini, saudara yang kekasih dalam Yesus. Jadi, alu bage dage maka sidat maka pentar e nggeluh rembak ras Dibata, sidat pengajaren si geluhken. Jadi kita menangkap di sini bukan tidak identik. Ilmu pengetahuan tidak identik dengan hikmat, kebijaksanaan, kepentaren. Sebab engkai e, datasna si labo digolongken keempat kelompok kepentaren ndai. Ya. Ayat 14 bas ogenta lebe, tapi bas ukurndu kam percian, perngilas, dingen dirindu saja ngenca iranakenndu, ola megah iakapndu kerna si, janah ola erbual nandangi si tuhu. Si enda labo kepentaren si rehna i Surga nari, tapi biakna biak doni, biak binatang, biak setan. Nah, yang mau kita catatkan di sini, saudara yang kekasih dalam Yesus, pasti kita mengetahui bahwa orang yang licik itu, orang hidup di dunia kejahatan itu, tipu menipu, muslihat yang mereka lakukan itu, ternyata pengetahuan mereka luar biasa canggih. Tinggi, saudara. Maka kadang-kadang ini jadi perenungan buat kita ini, sampai Tuhan Yesus menyatakan kalimat bahwa engkai maka beluhen anak-anak doni enda asangken anak-anak surga. Nah, kan gitu, saudara kekasih Tuhan Yesus, ketika Tuhan Yesus berikan perumpamaan bendahara yang cerdik itu, saudara yang kekasih dalam Yesus. Lebe catatan dengan alu bage maka gelah pentar ndai man ayakenta, ertina je sitik sisipen man banta, gelah ola kari siakap sisekolahken mati-matian anakta untuk ndatken strata pendidikan S1, S2, S3, mungkin sekian daftar titel yang, ya, siakap mau jadi pentar. Ya, ilmu pengetahuan itu sangat penting sekali dicari. Tetapi yang Tuhan rindukan adalah hidup berhikmat, pentar. Ja e, e me i bas nggeluh erkemalangen man Tuhan. E maka, perikop khotbahta, kitab Kuan-kuanen, si kepentaren ngerana, nina, "O anakku, begikenlah ajar nande bapandu." Saudara kekasih dalam Yesus, bangsa Tuhan itu, umat pilihan itu, ya, ula meganjang ukurta, ya, maka megati keri belasken, saja usur, ula usur 11-belasken. Kita ini kan bukan bangsa ekor, bangsa kepala. Ya, jangan dengan congkak ini, saudara kekasih, tapi dengan mengucap syukur dan bertanggung jawab, perlu juga kita amini dalam hati bahwa memang anak-anak Tuhan yang menyadari dia adalah kepemilikan Allah, berarti bertanggung jawab atas semua kebaikan Tuhan, memang tampil sebagai orang berhikmat, pentar. E maka, i tengah-tengah rara sentuhan desken bangsa Israel, i ja kitab Kuan-kuanen enda isehken, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, maka bangsa Israel dikondisikan sedemikian rupa, maka kehidupan keluarga itu adalah menjadi universitas. Universitas pendidikan, bukan hanya pengetahuan, tetapi kepentaren ndai. E me soal geluh erkemalangen man Tuhan, itu tanggung jawab orang tua, mamahkensa man anak-anak. E maka, sehken e man anakndu, nina. Tulisken e bas perdempakenndu, bas pergelangen tanndu, i bas kerabangen jumandu, dimanapun. Ajarken e subuk paksa kam erdahin, subuk paksa kam ngadi-ngadi, dan seterusnya. Yang artinya, di sanalah. Engkai e senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Begitulah kerinduan Tuhan supaya umat pilihannya tampil sebagai orang berhikmat. E maka bangsa Israel, bangsa pilihan Tuhan, kita gereja genduari bertanggung jawab tetap ngajarken kepentaren si bas Dibata nari bagi si lakoken Israel. Keluarganya juga menjadi universitas. Jadi gelah, ya, penting kal pendidikan formal labo lang e, e pe perlu. Nah, sebab adi bertanggung jawab kita tentu si e pe sipake guna ndatken pemeteh doni enda. Tapi kita tidak hilang landasan utama, beranjak dari hidup bersekutu dengan Tuhan, nggeluh erkemalangen man Tuhan, jenari me, adi sipeberat kina enda sekolah pe, jenari me isekolahken ia guna ndatken pemeteh. Seh maka pemetehna e pe kari guna kiniulin ndai bas ogenta ndai, untuk perdamaian, untuk kebaikan interaksi manusia, untuk peningkatan kualitas hidup di tengah-tengah masyarakat, untuk memuliakan nama Tuhan, ncidahken kehadiran Dibata, ncidahken buah Kesah Si Badia, e kerina pemeteh si darami. Kerna si e kuakap lanai kita asing, saudara yang kekasih Tuhan Yesus, memotivasi hari ini untuk memasuki dunia, ya, kuakap mungkin hampir sekian puluh persen, sebagian hidup kita sudah berpikir tentang pendidikan, terkhusus pendidikan anak-anak kita, saudara kekasih. Tapi kembali ke kebenaran firman Tuhan, kita lakukan itu semua dalam hidup takut akan Tuhan, bertanggung jawab akan potensinya, sehingga ketika bertambah-tambah ilmu pengetahuan, bertambah-tambah hikmat itu bisa diaplikasikan dalam kehidupan, si meriahna senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. E maka, jenda pe singetken, begikenlah ajar nande bapandu. Dan ini catatan juga buat kita, nande bapa bukan hanya ayah ibu yang melahirkan, itu sudah pasti, tapi juga secara generasi. Jadi kita tidak kehilangan arah dalam kehidupan ini, saudara. Bahkan kehidupan gereja dalam berteologia juga, prinsip begiken nande bapandu itu harus. Nah, gelah alu bage la bene. Wah, la pemeteh teologi si genduari enda. Tapi bila kita memulai awal dari warisan bapa-bapa gereja kita yang sudah membuahkan statement teologianya, berasal pergumulannya dalam menghidupi kebenaran firman Tuhan dan menyaksikannya dalam kehidupan manusia, tentu banci kita kehilangan arah. E pe, alu bage senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus, pentar nggeluh erkemalangen man Tuhan, termasuk ka pe ngergaken orang tua, labo saja orang tua dalam arti secara, tapi juga ngergaken orang tua adalah ngergaken kata ajar, warisannya. Saudara, silakan kembangkan, tapi kita tidak akan pernah hilang arah, hilang palasna, senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. E maka, si pengerana ndai ngerana terdauhen, gelah mbages pengertin. Ya. Enda sekali nari, tanggung jawab tadi, nggeluh erkemalangen man Tuhan, pertanggungjawabken sipake potensi ndai, sialoken pengajaren, pendidiken i bas doni enda, ertambah-tambah, megermet kita, mpebagesi pengertin, sampe-sampe perkis pe ingan erlajar, kan gitu kira-kira kesaksian Alkitab, saudara kekasih. Bahkan semut pun tempat untuk, dan Tuhan Yesus dalam perumpamannya juga sering mengangkat peristiwa alam ini menjadi catatan-catatan dalam perumpamaan pengajarannya, saudara yang kekasih, dalam nama Tuhan Yesus. E maka, pentar ertambah-tambah pengertin, pengertin. La pemeteh ngenca, pemeteh pe tentu rumput-rumput. Tek kita engkai, ketika kita hargai potensi yang Tuhan berikan bagi kita, la banci lang sipake kerinana, ya, waktu kita pakai untuk belajar, Akal budi yang Tuhan berikan kita tidak sia-siakan. Alam yang tempat belajar juga tadi, kita tidak sia-siakan. Maka secara ilmu pe labo banci ketadingen, harusna kalak si tek man Tuhan, sebab kerina ipakekenna alu mehuli. Maka anak-anak, tutus ia erlajar, itu bagian dari hidup takut akan Tuhan karena menghargai kemuliaan Tuhan yang Tuhan berikan kepada kita, termasuk waktu, potensi dirinya, alam, dan juga mungkin guru-gurunya, pembimbing-pembimbingnya, saudara yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus. Jadi, kerina ertambah-tambah pemeteh, tapi tidak sebatas hanya pemeteh atau ilmu pengetahuan, tapi itu akan menjadi kesempatan untuk menyatakan hikmat kebijaksanaan perolehan daripada hidup takut akan Tuhan. Senina suraing bas kekelengen Tuhan Yesus, alu bage deh bage sidatken kesimpulan maka tidak ada pilihan lain untuk anak-anak Tuhan adalah hidup bijak, hidup berhikmat, hidup pentar. Uga pentar e, nggeluh kemalang man Tuhan, memanfaatkan semua secara bertanggung jawab, tambah-tambah pembages pengertin, tambah-tambah pemeteh. Dan indahnya, saudara yang kekasih Tuhan Yesus, di perikop khotbah kita ini luar biasa perolehan. Labo kita ndarami upah, tapi bage me isingetken i bas perikop khotbahta. Paksa kita berhikmat, kepentaren lit sikerajangenta ulih kemalangen man Tuhan, nina ayat 6 ko oge, "Ola tadingken kepentaren, maka kam ikawalina." Saudara kekasih Tuhan Yesus, dipakai di sini bahwa hikmat itu justru menjaga kehidupan, kawali. "Kelengilah kepentaren, maka kam ijagaina," kawalina, jagaina, lebih kuh lagi. Saudara yang kekasih dalam Yesus enda, gelah persingeti kita perulihenta, tambah-tambah semangatta nggeluh ndatken kepentaren si sementara. Dan berikutnya juga, kai pe atendu jadi perayakenndu, si la banci langna arus iakindu e me pengertin, kelengi kepentaren, maka kam iangkatkenna. Tadi ikawalina, ijagaina, iangkatkenna. Ergailah kepentaren, maka kam ipehagana. Saudara yang kekasih dalam Yesus, iberekenna me man bandu rudang-rudang si mejile, janah itamaken ku takalndu mahkota si mehaga. Saudara yang kekasih dalam Yesus, ya, kita tidak cari, kita tidak gila hormat, kita tidak cari kemuliaan, tapi ternyata memang kebenaran firman Tuhan menyatakan itu. Ketika kita hidup takut akan Tuhan, erkemalangen man Dibata, sipake kerina pemerena, waktu, potensi dirinta, alam, ya, adi lit guru, man anakta guruna, pembimbingna, orang tuanta, dan semua di sekitar kita untuk mendapatkan pengertian dan pemeteh tadi, saudara kekasih Tuhan Yesus, pentar kita. Jadi adi pentar, enda nai me, enda ulih kinigermeten penulis kitab Kuan-kuanen enda, bage kin ia kuakap, labo rubat bas ukurta dikataken bage maka, adi pentar kita, terjaga, terkawal, mehaga, meherga, mulia, bahkan sampai tadi desken rudang-rudang mahkota. Alu bage, senina suraing bas kekelengen Tuhan Yesus, saudara yang kekasih dalam Tuhan Yesus, di Minggu Pendidikan ini, kita bersyukur kepada Tuhan yang menciptakan kita, yang kita amini bahwa kita Tuhan rindukan menjadi orang yang berhikmat, pentar, janah cukup ibereken Dibata dalan-dalan man banta, gelah banci kita nggeluh pentar. Tuhan si masu-masu kita, jadilah kita kalak si pentar. Amin. Mari ras kita ertoto, toto kita. Bujur Bapa, i bas katandu si nalotken kami, peringetken man kami, Tuhan. Maka kami enda tinepandu si mulia kal kap. Janah kami me tinepa si meganjangna pe, anak gia sempat ceda lebe rangken ndabuh ku bas dosa, tapi enggo itebus kami bas Kristus. Bapa si ni Surga, dalanken si e, igejap kami kiniulinndu bas diri kami. Kami seduntu bastu, bas kami lit perukuren, lit pusuh, lit akal budi. Janah kami tamaken i doni tinepandu si merandal enda, janah paksa e kerina idalani kami alu nggeluh erkemalangen, ertanggung jawab patuh man bandu. Bapa si ni Surga, dat kami kepentaren. Janah i bas kepentaren e ertambah-tambah pengertin. Ras i bas tambah-tambah pengertin e pe tambah ka pemeteh si erbansa tuhu-tuhu kami ncidahken kiniulinndu i tengah-tengah kegeluhen kami. Bapa si ni Surga, KesahNdu si Badia nampati kami, nggeluhken kataNdu enda gelah tetap kami jadi nggeluh kalak si pentar, orang yang berhikmat. I bas Kristus Tuhan kami. Amin. Mari siumputi alu ngakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen, i bas genap paksa ras ingan doni enda, ninta dage ras-ras, Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si napa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sanga pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluriken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkunuhlah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, jalin sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, sepaksana kita nehken persembahenta, erpalas ku bas Kata Dibata si isingetken man banta, Nina, Dibatangku si simpar alu kebayaken, si lit i bas Kristus Jesus, mbereken kerina keperlun geluhndu. Tupung kita ngendesken persembahenta, rende kita i bas endenta nomor 450, nomor 450, ayat 1 ras 2. Mari ras kita ertoto kerna persembahenta, rikut ras sapanta, ertoto kita. Terpujilah Kam, o Bapa si ni Surga, si enggo mbereken kiniulinndu bas kami seh maka kami nggeluh pentar. Tentu kepentaren e pe rehna i bas Kam nari. Janah i bas kepentarenndu e me kami nggeluh erdahin beraktivitas i bas kegeluhen kami i doni tinipanndu enda. Amin gia genduari kami lit i bas keadaan si khusus. Tapi i je pe Bapa igejap kami perulihen kepentaren e la kami kekurangen, simpar kami bas keleng atendu e. E maka metedeh kami ngataken bujur, sada bagin sehken kami arah persembahen kami enda. Terpuji Kam Bapa, jadi kiniulin man gerejandu guna persadan kesaksian pelayanan. Jenari erpengendes kami tole ku Kam, kerna kegeluhen kami ras anak jabu kami kerina, gelah min tetap kedaten sebagai kalak pentar, e me perulihen kami nggeluh erkemalangen man bandu. Seh maka alu pentar kami ndahiken dahin kami nggeluhken geluh kami, beraktivitas, Anem gia lit kondisi-kondisi khusus urusimtasi kami. Tapi la bene ukur kami, Bapa, sebab mbages pengertin kami ngukuri kerina si jadi enda, ras pentar kami menyikapisa, semaka la kami kekurangen kiniulinndu ka i bas kegeluhen enda. Sangap kami sehat mejuah-juah kami bas paksa enda, tek kami Bapa, i bas kerina si lakoken kami ipasu-pasu Kam, perulihenna sehat mejuah-juah ka kami. E me i bas kami njaga stamina tubuh kami, njaga perdalinen kami, njaga istirahat kami, njaga kerina kiniulin bas diri kami, anak jabu kami, terlebih i bas suasana new normal life, kenca kami idempar sada pergumulen e me virus COVID-19. Tapi la kami ceroboh, tapi desken kalak pentar kami, tetap Kam babo pasu-pasu bas kegeluhen kami, Bapa si ni Surga. E maka desken kami diri kami, jabu kami, dahin usaha ras kerina si sangkut paut bas kegeluhen kami. Tentu la kami lupa ertoto kerna perdalan gerejandu, Bapa. I bas kondisi si bagenda rupana, man kemahen-kemahenndu kerina si tentu ertanggung jawab nehken pelayanen, pembinaan, pemeteh, i dur Kam nari erpalas Pustaka Si Badia. Bapa, bere ka kepentaren. Elah ngerajai ngajarisa, semaka bas suasana kondisi bagenda, terbatas kal banci lakoken kami, tapi tek kal kami la e erbahansa la seh sura-surandu nandangi kerina perpulungen, pasu-pasu Kam program kegiatan pelayanan gerejandu i bas kerina dampar, pasu-pasu Kam kemahenndu si melayani. Bapa si ni Surga, desken kami diaken, pertua, pandita kami, la ketadingen emeritus kami pe, pengurus-pengurus gereja, desken kami ku bas tanNdu, tentu la ketadingen kerina anggota perpulungen. Jenari Bapa, totoken kami kerna anggota perpulungenndu si lit denga i bas pemulihen tah lit bas penakiten, Bapa. Mari pepalemken, bereken semangat, pasu-pasu Kam asa kerina tambar perawaten si sehken man bana. Jenari keluarga pe pasu-pasu Kam. Jenari Bapa, si berulang tahun subuk i bas ketubuhen bage pe perjabun, tambah-tambah umur, tambah-tambah pengalaman, gejapken geluh erkemalangen man bandu Bapa, enggo ka tambah banci saksiken. Wari-wari bakal pentasi tentu i bas keleng atendu Kam negu-negu babaisa, gelah tetap erdalan i bas kebenarenndu kedaten pentar anak-anakndu kerina. Desken kami ku bas tanNdu, o Bapa si ni Surga. Jenari program-program gerejandu si mungkin mbue kal terkendala, tapi tek kami bas paksana pulih kari terlakoken alu mehuli. Bapa si ni Surga, kami paksana membutuhkan dana untuk pembayaran pertapaken si enggo ilakoken kami. Anem gia itunda enda Bapa, tentu i bas paksana la banci lang icidahken kami tanggung jawab kami. Bapa si ni Surga, tedeh kal ate kami, seh kari paksana banci lakoken kami tanggung jawab kami enda. Bage me pe Bapa, kebutuhen-kebutuhen si debanna, tek kal kami cukupi Kam perpulungenndu, la juru kemalun gerejandu, endesken kami ku bas tanNdu, Bapa si ni Surga. Bage me pe gerejandu belang-belang doni enda, endesken kami ku bas tanNdu, pake jadi saksi kepentaren i bas kondisi kerina dampar kegeluhen. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe, secara khusus ertoto kami ku Kam kerna keluarga Bapa Atan sendiri. I ja piga wari si lepas, orang tua kekelengen kami enda mengadap man bandu, Bapa. Tapi tek kami, Kam si pegegeh ngampuli kerina keluarga si tadingken. Terlebih anak-anakndu keluarga Bapa Atan pake jadi saksi kiniteken, anem gia tentu ia erceda ate, Bapa. La bene ukurna, tapi rembakken ia dirina ku Kam saja. Endesken kami sekeluarga ku bas tanNdu. Jenari tetap kami erpengendes kerna bangsa ras negara kami, pemerintah kami, Bapa. Gelah erpalasken kebijaksanaan si lit bas ia, banci tetap buatna kebijakan-kebijakan si banci nambah kiniulin man kerina masyarakat, rakyat Indonesia si nterem enda, Bapa. Janah ajariken rakyat guna sitatang-tatangen, sitegu-tegun, termasuk mendukung kebijakan-kebijakan pemerintah si ulihna guna kiniulin masyarakat si nterem. Pedauh perukuren-perukuren si dangkal i bas kami nari, o Bapa si ni Surga, rakyat Indonesia enda. Endesken kami ku bas tanNdu, tek kami bas pergumulen kami nangtang kami kerinana. Anem gia terimbas ku bas ekonomi la ndekah kami larut i bas e, tapi keke kami jenari, Bapa, malem ate kami. Bayak kap negeri kami enda bekas tinepaNdu jine. Bapa si ni Surga, tole endesken kami ku bas tanNdu kerna penanganan COVID-19. orang-orang medis, orang-orang di gugus depan, la ketadingen kalak si i bas perawaten. Mari Tuhan, Kam jayamsa kerinana gelah la ia kekurangen kiniulin surga nari. Bage me umputen kerina kegeluhen kami, kegiatan gerejawi, bangsa negara kami doni, tinepandu enda, terlebih ka pe pergumulen kami kerna COVID-19. Endesken kami ku adep-adepenndu. Enda me piko-piko enda pertoton kami raduken persembahen kami sehken kami ku Kam. I bas Kristus Tuhan kami. Amin. Mari, ras ka kita rende i bas endenta nomor 249, 249, siendeken ayat 1. Marilah ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari. Sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketlah ku bas kegeluhen si tep warina, janah dem alu kepentaren Dibata, guna pegegehi, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Jesus Kristus, njadiken kam serta, njadiken kam tetap, njadiken kam megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap masu-masu kam kerina. Amin. Shalom, juah-juah, salam sehat bagi kita semua. Tuhan berkati. Amin.